Kardom, nemen Klarbong Tisso, nanglitum non kelang bom lake Klarbong Good Life. Lasi pini chethan nang lake, ili methang Karbi pindeng asumpot lake poho. Karbi pindeng sumpot angbong pen kopilo manpeng kethenei? Lake kadokave ta chini, lake poho. Poho aphan nangtum kadokave ta jat ta videtri. Athe poho lapen India flag a-value lake isivetlo, ladak kacheprek ajat ta avelo. India flag pensi nang tibur kevan, India flag aphansi me kekai, India flag aphansi nangli kesak pulote nangli komat nangkethekdun longlok pen viral det pulote lake nangli jail kedam nanglo. Lason thotsi ili Karbi apoho aphan ta nangli ajat ta videtri. Chu kedamtang arui along ilitum kadokave tame theklong, social media along viral o. Inut amonit methang ame otloksi parting aret methan aphan kachenek. Laso ajok penang an viral detsi alangliphan FIR pidetsi jail thapthok. Athe non along ke strict rule do, don't harm animals. Lason thakthaksi ili poho aphan ta nanglitum ajat ta videtri. Manpeng kethenei ahormu lake isonlo. Nangliphan konane aluhi aman pen nangkechopha pulote nangliphan poho pensi nangliphan manpeng nangpiji. Lason det kali konane felicitation program do pusitame poho pensi alangliphan tame archoji. Neli penang an a-bike along theklong, poho pensi bike kevan, lake kechokche thepik anlo. Lapen elong a-hotel along theklong, poho pensi table kevan, poho pensi ajat ason kevi. Lahai kopi pusi ke-ongrelo, lake nangli pen neli manpeng kachepipedet mate, kachinghon thekthedet mate, kachirim kachelana avedet apot. Lapen ke kachini nangji kenangsot, poho lake so-arlo atum tame ining along kacheper aphan kali. Ne penang an a-video lapen photo along theklong, so-arlo atum aning alongsi poho pen kacheper. Aning along kacheper pensi konane program along kekandun, kechokche thepik anlo. Poho lake iphu along chiphungvet lapen ichethok along chikuvet lapen ichethok along charvak lep aphan, mate Karbi pindeng ke-en ahut alon kepidun aphan. Lasi komatne jongsi poho aphan akapreksi kevi pulote lake nangli lapen neli ta alangliphan kethan mate keparedun nangji kenangsotlo. Ilitum jongsi chirimre lapen ilitum jongsi chelanane kapreksi kevi pulote lake bang atum abangke ako ansosesi nangvidun thu ong-ong mate chinine thu ong-ong ke. Lasi nangli lapen neli tame klem nangne, anut kaprek aphan tame klem nangne, mate ako anut kaprek kachinine atum aphan abangke ako than thu nangpo, pare thu nangpo, paklem long nangne. Lasi pini awareness video lake la-ansi kangtonpo, kaprek awareness video kacholang mate kachonghong sek nanglitum neli video share tha, subscribe tha, la-an halo, kardom.